Hai menaza ting choma I zaiklum namain chegu zikreu ting kumchang nazang khaisa madai mamai ting chua kiderin sa paulia ge radli indiaram ge NDA na government ka chibe pung sabrabe Narendra Modi 3.0 swearing in ceremony hingi janain chegu zi screen tak mai ting mui nches naminin kai agum bihi ge capital Delhi Rashtrapati Bhavan ge na bamdali zai chigara lang be ge Narendra Modi za indiaram gu prime minister tabam yatun tip kai betate zanabugu member of council minister ka cham mezedu puni tabam yate untip kai zai ka chimra mezedu te untip kai dele zanen zanai ting we New Delhi Rashtrapati Bhavan ge swearing in ceremony bambi hi ge lumbe temperature je 42 degrees Celsius really zakat dele zai Rashtrapati Bhavan ge swearing in ceremony ka hangi be bam zigna kakle be pen magrahang ge no fly zone lim rob zedram leine je nam je kam tun di zai Delhi police SWAT NSG zai spy ka cham I ka sangmra mezedu pizening tingeu zare rahang bam ka cham ge langai dele zakat dele za India ram countries je bam khana ba countries ka cham Bangladesh Sri Lanka Bhutan Nepal Mauritius Seychelles jane Maldives ka dei gene du leaders ram ka cham me wangai zai tiga sang jeng kya wang me plane chang de sedria mele zakat le za New Delhi Rashtrapati Bhavan ge jnain tang mai ting mui ge ministers ka cham je pnuita bam ge teun tip kai beta te bige council of ministers gu list ge BJP MPs mena ringeu jana pan sak je pnui je ka ro mena le zakat dele zai Modi 2.0 banai Modi 3.0 ge chuna council of ministers list ge BJP men sim di be plana MPs himre jana chuna wangai ka chime pnui je ka ro megene himre za India ram gu prime minister gu thim ge chuna wangai ka hachibe cabinet minister himre jana mingeu za minister of state banai independent church jana minister of state MOS za himre jas ruglei zakat dele za New Delhi Rashtrapati Bhavan ge jnain tak mai ting mui ge union minister NDA lam ge ka cham za teun tip kai bro ge pnui zia rang keu kam laktale cheles du state wise ge na sin printed ke be priak banai party ji rangai radle Gujarat ge na BJP mingeu Odisha ge BJP ge chum Karnataka ge BJP madai JDS ket Maharashtra ge BJP ge chum Shiv Sena ket RPI ket Goa ge BJP ket Jammu and Kashmir ge BJP ket Himachal Pradesh ge BJP ket Madhya Pradesh ge BJP madai Uttar Pradesh ge BJP Sena RLD ket ADS ket jana Bihar ge BJP ge chum LJRPV ket JDU kana jana HAM ket VIP ket Arunachal Pradesh ge BJP ket Rajasthan ge BJP mingeu Haryana ge BJP kana Kerala ge BJP ket Telangana ge BJP kana Tamil Nadu ge BJP ket Jharkhand ge AJSU me ket BJP ket jana Andhra Pradesh ge TDP kana BJP ket West Bengal ge BJP kana Punjab ge BJP ket Assam ge BJP kana jana Uttarakhand ge BJP ket jai Delhi ge BJP ket le zakat le zachuna PM Narendra Modi gu cabinet ge leaders ka chimra meza tingti ge Madhya Pradesh state gu chief minister pungjabam bepe Shivraj Singh Chauhan jai Haryana state gu chief minister tingti ge pungjabam bepe ML Khattar jai Karnataka state gu tingti ge chief minister pungjabam bepe HD Kumaraswamy jai Bihar gu tingti ge chief minister pungjabam bepe Jitan Ram Manji jana Rajiv Ranjan Singh Ram Mohan Naidu Chirag Paswan CR Patel aime bozedu PM Narendra Modi gu cabinet ge leaders ka hachi mele zakat dele za BJP gu president pe JP Nada za union minister tabam ge teun tip kai ka kadai dele za India ram gu finance minister tabam hange du tingte ge pungko be pui Nirmala Sitaram za klangai ka kadai dele zakat dele za Bihar ge Nitish Kumar chief minister kyangna JDU mena Indiaram gu finance minister tabam pnuina pungra hange ki gutle achelus du tingte ge pungko be pui Nirmala Sitaram za teun tip kai ka kadai dele suppose jigena Bihar ge Nitish Kumar chief minister kyangna JDU me pnuina ki gut bate pui gai mak jigena pnui lungwang changmak bu du hangsama pedle zakat chule jana Maharashtra state ge du deputy chief minister Ajit Pawar kyangna NCP mena nga za NDA ge rogai lu bechai suiza Praful Patel tabam hange minister of state with independent charge go post offer to bi ge za pnuina cabinet tabam jalu nei le zakat chudle aizedu pahange kansin be ketele za Praful Patel ne sali
Zanachuna Manipur Zirbam district Kaklebe Pelze Hami Tauze Gimi Hekabde Sangze Bamze Indiramgo Prime Minister Narendra Modi Kyangna Chulu Bengi Nibe Bizigene Manipur Chief Minister N Biren Singh Perege Penuira Tazen Ki Mehpui Memene Sakan Siadli Zakatuli Zana Nagaland ge hanai municipal and town council go election bambige BJP mene Kreuzekna assembly constituency ge ntagule is BJP Nagaland state unit go president Benjamin Yapto Mine Sale za Benjamin Yapto Mine saje urban local body ULB go election Nagaland ge bambige municipal banai town council ward Chuna Nationalist Democratic Progressive Party NDPP mene assembly constituency nkaise mingeuge teibiga a BJP ma gunmagulei zakachudlei kagane BJP mene teibe assembly constituency Kreuzekna sitting MLS bambiga wangrabe urban local body ULB go election ge ntagulei zakachudlei Zan NBSE mene saza Nagaland ge namailud ge HSLC class kreu banai HSSLC class kreu zeknago compartmental banai improvement examination bamrabze nchewkeu zi kreu zi katgene chuze nchewkeu zi nkaise kadya kachangbe bamgulei zakachulei Zan North East State Nagaland Mokochung district ge gari poine pipigo kana bait accident ze kauge suk begene Assam Jorhat ko student lesina me minna hangna chaidi lei zakachudlei Zanana Mailudge Manipur Zirbam district ge kaklebe kakbok pepe begene police me bambe outpost hanam kya spy meramene tatibe kamaiting muige ket Hamine ruto da indi delay zakachudlei hanam kya spy meramene chuna Manipur Zirbam district police me bambe outpost Hamine ruto ndi beze kana ruto changdelei zakachudlei zane zemena me bambe hakidu Zirbam district klo ka chamcham klo madai ge chuna raksna zakna rya gumze hakidu ruto ndelei zakachudlei Zane North East State Assam Brahmaputra ngeuki gdibe Mazuli taininge zemenamze pungbe hdui henei hingya lak begene hangkya chaidrange numailei ze achudlei ze Assam Brahmaputra ngeuki gdibe Mazuli taininge hdui henei zanai takmaige hingya laklei chigene hangkya chaidrange numaidelei ze kachudlei Zane Jammu and Kashmir Raisi district and 9 Tokyo Zisqueen takmaige nam kya spy mera mene rasi lamgene te beite ro meze pungba gari gdibe bas ngize puiki gene chorim nuze gimine kapi begene gari bas accident ze bamsia bege sukaize mina hangkre me chai di jai hanghim reuze sna pere me kahzamle ze kachudlei Zane Odisha State ge naikum Lok Sabha election bamge Biju Janata Dal BJD me ngamlakti bjegene former Odisha go Chief Minister Navin Patnaik tage wanghna je bamkan suibe pe VK Pandyanen znain takmai ge party gene retire te tudlei je rang bagain delei je kachulei Zane World Health Organization WHO mene saze Australia kadegi du chunan ruirarit rarit chakak sangbe H5N1 bird flu rarit je India Kolkata ge Australia ko de betu tet kone pungwang je de tawdelei je kachudlei Zaindiram ge hanai kum Lok Sabha election bambe NDA mene dui pet bedige Chhattisgarh ge mina hangket pe bakrang danglu je Goddess Kali temple Balrampur ge teiwanglei je kachudlei pakla teuze Zane Pakistan kedai Khyber Pakhtunkhwa kachubam ge Pakistan spy meram zehnam kya spy meram mene ngi bei begene Pakistan spy minna hangsna match poroge psuite me captain minna hangkya du chaidilei zakachudlei The West Bengal Minister Zai Senior TMC Leader Firhad Hakim Nanznain Takmaige Sajachuna BJP Manai Pnuize Kahro me NDA Mene Indiramgo Government in Sapaze Mati Tedramale Sungangane Kaudulei Zakachudlei
The Rajasthan state government ne PM Kisan Samman Nidhi gu charang kang ngau beze changna nto kainda zai chuna tingkomge changde set planang orahang teleuntia gaine le iza kachodle ai gena na main cheuke zikreu tingkom changna jang khaise madai mamai ting chua ke de rein sa po bza loi gaidle pi gai zain kingai nim le ne je todle